kali ini saya akan mempraktekkan ya. Tanpa sengaja ini kebetulan ketemu Bu Emma. Ada keluarnya Pak Bu Emma? Batuk, pilek, angin, terus hujanan juga ya. hujanan. Pulang malam terus ya. Dan daya tahan tubuhnya otomatis menurun. Nah, kita perlu ada aktivasi saraf atau ada beberapa titik yang untuk melancarkan peredaran darah, dan sekaligus juga untuk ada titik batuknya juga, untuk mengurangi angin juga, dan sekaligus juga untuk meningkatkan daya tahan tubuh ya. Selain juga minum nutrisi untuk meningkatkan kembali daya tahan tubuh, yaitu ada kolostrum dan noni, itu sangat bagus sekali. Baik. Ini adalah titik batuk di sini di bawah jari ya. Kan gimana Bu rasanya? Pegel ya? Gas. Ya, jadi ciri-ciri kalau badan kita terlalu banyak gas atau istilah kita angin ya, cenderung pegal di sini. Dan jangan lupa di sela-sela jari ini kita juga pijit dengan lembut aja ya. Terukur, jangan terlalu keras. Ya, yang paling penting konstan atau tetap. Sela-sela. Ini agak ngerjel ya. Terasa banget pegelnya kan? Nah, ini untuk mengurai gas atau mengurangi angin. Biasanya kalau yang agak masuk angin dia akan lebih enteng. Sama pusing-pusing nanti akan lebih enteng. Pusingnya berkurang? Ya. Ya. Udah agak berkurang tuh pusingnya? Kurang dikit. Bagus, daripada nambah dikit itu bahaya. Kalau kurang dikit berarti bagus. Jadi ada perubahan. Itu untuk apa? Sama, sela-sela jari ini untuk angin, jadi saya ambil jarinya. Oke. Ya, di siku kita lenturkan, ini juga angin. Kalau ngilu berarti anginnya terlalu banyak. Gas. Nanti Bu Emma bisa juga sendiri ya, di sini, tengah sama sela-sela. Tangannya tangan mana aja yang dipijit? Mana aja bebas. Sela-sela. Ini untuk mengurangi gas atau angin, masuk angin. Pusing-pusing. Dan kalau agak pusingnya terlalu pusing, bisa dari kuping juga bisa. Ini kan lebih cepat. Bisa ya? Ya, ini kaku sekali. Berarti ini menandakan saraf-saraf juga yang kaku. Area kepala tegang, kurang istirahat, kurang tidur ya, makan tidak teratur, banyak pikiran. Nah, iya bisa jadi. Jadi pola makan harus berubah, makan yang hangat, istirahat cukup, rileks, dan minum nutrisi. Terutama kalau saya biasa minum kolostrum. Kalau itu Maxim dengan itu Nutribas itu bisa, itu untuk tambahan makanan, tambahan aja. serat, protein ada di situ. Gimana pusingnya? Pusingnya gimana? Sakit banget sih. Iya. Ada perubahan di sini? Berkurang? Berkurang sih. Berkurang ya? Agak terang. Agak terang. Ngomongnya ke sana. Berkurang sih agak terang, apalagi setelah dipijit kuping. Nah, enak sekali. Mantap. Baik, sampai jumpa di video berikutnya. Sampai jumpa. Ya. Udah? Udah. Iya. Jelas nggak nih? Coba lihat dulu.